الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man zahada fid dunya adkhalallahu al-hikmata fi qalbihi fa antaqa biha lisanahu wa arrafahu da'ad dunya wa dawa'aha wa akhrajahu minha saliman ila daris salam. Barang siapa di hatinya benci akan dunia, tidak mencintai kesenangan dunia, pikiran dia, hatinya dia mulai berpikir akhirat, yaitu sesuatu setelah mati dan seterusnya. Bagi dia itulah kehidupan, bagi dia itulah kesenangan. Adapun yang ada di dalam ini dunia bukanlah kehidupan, bukanlah kesenangan. Apapun bentuknya, semua bukan kesenangan, bukan kemewahan. Sesungguhnya di otaknya dia sudah mulai terbuka bahwa kehidupan yang hakiki adalah akhirat, dan kesenangan yang hakiki adalah akhirat. Semua kita pasti akan ke sana. Barang siapa benci akan dunia, artinya tidak menyukai dan tidak mencintai. Bahkan di dalam hatinya sama sekali dia tidak menganggap dunia ini kehidupan yang sebenarnya. Bahkan dalam hatinya dia menganggap dunia ini bukan kesenangan yang hakiki. Itu arti benci kepada dunia. Adapun harta yang di tangan digunakannya untuk kesenangan akhirat. Adapun apa yang dimiliki dia digunakannya untuk kesenangan akhirat. Terbayang sudah dia dapat kesenangan akhirat, menghayal sepertinya dia sudah kesenangan akhirat. Surga yang luas, nikmat yang banyak, bagus, nyaman, dengan bermacam-macam lagi nikmat yang tidak pernah terbayang oleh otaknya, tidak terbayang oleh pikirannya, matanya kada pernah melihat, telinganya kada pernah mendengar. Semua telah seperti di hadapan matanya. Nah, barang siapa hidup hatinya seperti itu, niscaya memasukkan Allah akan hikmat. Allah akan melajari akan dia ilmu-ilmu yang bermanfaat, terutama ilmu mendekatkan diri kepada Allah. Jadi modal orang-orang yang ingin dapat ilmu, modalnya
jangan menganggap dunia ini kehidupan. Jangan menganggap dunia ini kesenangan yang hakiki. Bukan. Yang benar-benar kehidupan akhirat kekal abadi. Yang benar-benar kesenangan akhirat, mulai dari kubur sampai seterusnya. Dan seyogianya orang berpikir menghabiskan waktu siang dan malam untuk dapatkan kesenangan akhirat. Nah, jadi supaya lakas alim, apa lakasnya alim, jangan bercari dan beranggapan, berpikiran bahwa yang namanya hidup dan kehidupan itu di dunia sini. Nah, jangan kayak itu berpikiran. Dan jangan beranggapan kesenangan di sini kesenangan yang hakiki. Jadi di sini nih kada kehidupan nang sebujur-bujurnya kada. Orang salah bisa lepas penjara, orang bujur bisa masuk penjara. Orang bujur bisa dihina, orang salah bisa dipuji. Orang benar bisa dimusuhi, orang salah bisa dibela. Inilah dunia. Jangan bingung. Karena apa? Karena dunia bukanlah kehidupan yang hakiki. Kada bujur kehidupan. Sinyataan seorang bujur ya disalahkan orang. Sinyataan orang itu salah sudah ya dibujurakan orang. Itu pangdum. Jangan takajud, jangan heran. Kenapa? Karena di sini bukan kehidupan. Bahkan maaf Pak, ibadat tuh kita sudah kada tentu juga nyaman. Kenapa? Karena di sini bukan kehidupan. Penyembahyang sudah belum tentu juga nyaman. Kenapa? Di sini bukan kehidupan. Di sini kada ada kehidupan. Jadi nang hanyar bertaubat, rajin sembahyang, nuntut ilmu, beribadat, tapi bertambah sakit hidupnya, lalu terpikir kenapa yuk ya selawas anda turun ke majelis ini Allah hara berjualan ada tapi payo, selawas anda penyembah yang nena berusaha ada tapi lancar. Kenapa yuk? Jawabannya hanya satu, di sini bukan kehidupan. Wajar, itu normal dan wajar. Oleh karena itu Allah kada mau menjulung balasan di sini. Kada adil Allah. Kada bijak kalau Allah membalas upah di sini. Lapahnya pangpian bertahajud, upahnya di sini di dunia yang bukan kehidupan. Lapah kita. Tengah malam bangun mata sebelah bangun sebelah guring, mengantuk liwar, bertahajud, upahnya lalu dijulung Tuhan di sini. Kada bijak, kada ada. Yang benar bijak dan adil Allah kasih nanti upahnya, gajinya di kehidupan yang hakiki. Wajar. Jadi orang sembahyang kada sugi wajar, karena di sini bukan kehidupan. Orang nuntut ilmu hidupnya miskin wajar. Kenapa? Di sini bukan kehidupan. Bukan.
Orang bahkan bujur, dihina, disalahkan, dicaci maki, bahkan dipenjara. Bujur, benar menurut Allah, benar menurut Rasul. Hah? Kenapa jadi bisa begitu? Karena di sini bukan kehidupan. Jelas kan? Dan kesenangan yang di sini bukanlah kesenangan yang hakiki. Setumat hilang. Setumat buka. Nyamannya tuh maaf ikas butuh rakungan. Itu aja nyaman. Senyaman-nyamannya makanan ikas itu aja. Masuk parut kada nyaman lagi. Bisa sakit parut, bisa beheran, bisa jamban terkunci. Kalau nya bujur-bujur senang dan nyaman, kena di akhirat. Kena di sini kada. Kada benar kalau ini kehidupan. Kada benar kalau ini kesenangan. Jangan kau tertipu dengan dunia hingga kau beranggapan bahwa dunialah kehidupanmu. Kesenangan dunialah kesenanganmu. Jangan kau tertipu. Sesungguhnya kehidupan yang hakiki dan kesenangan yang hakiki ada di negeri akhir. Barang siapa sadar itu, paham itu, meyakini itu, maka Allah akan menjadikan dia seorang yang berilmu, ilmu yang mendekatkan dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini buhan pesantren, buhan sekolahan di agama, bertaan lah. Padanya nang pesantren aja Pak. Modal nih. Amun nikah menganggap kehidupan tuh di sini, ya nang lalu hendak dipuji aja, kada mau dihina. Hidup tuh di sini. Bahkan kada pernah terpikir ada kehidupan di akhirat tuh, kada pernah terpikir. Nang penting unda dipuji orang di sini. Bila unda dipuji berhasil, unda sukses unda. Bila unda sugih di sini, rumah unda gonol, harta unda banyak, duit unda betuyuk, sukses unda. Lain. Buktinya mati kada terbawa. Kalau bini pian menyangui pian duit di dalam kain kapan, segan belanja yang lainnya. Kata buktinya sukses lah. Entah tinggal seberataan. Imbah itu Bang, nah itu nang kehidupan sebujurnya. Saat meninggal dunia, masuk ke dalam kubur, teringat kita punya rumah, teringat kita punya harta. Kita ingat ada rumah, ada harta. Itu semua bagai mimpi nang kada kawa dibuliki lagi. Kayak mimpi, kayak pemimpi bangun subuh. Nah, bekas mimpi kawin. Dikawin akan orang. Kawin, Muhammad. Dalam mimpi itu senang benar. Sekali bangun, guring, bangun. Ingat baik bahwa malam tadi bermimpi kawin. Ingat benar. Lawan bebiniannya ingat. Tapi kada kau lagi muliki. Pas bangun, ular dalam tapih. Apa? Itu nang kehidupan hakiki. Nah, ini modal nih. Ini modal yang harus ditanamkan, dan alamat hati sudah terbuka ialah pahaman ini masuk ke dalam hati seseorang. Nah, jadi mun sudah masih mengaras lagi, mengaras pangarannya lah himat mencari dunia, kolera siang malam pagi sore. Jadi belajar agama kada, beramal beribadat kada, menyuruh anak belajar agama kada, menyuruh anak beramal beribadat kada, nang dicari dunia aja. Itu tanda orang tuh merasa nangaran kehidupan di sini.
Nangaran kenyamanan di sini. Bila inya tuh menuntut ilmu kada mau alim, kenapa? Inya masih kena racun dunia. Ilmu kada mau masuk, kenapa? Dunia bersarang di hatinya. Nang dimusuhi Tuhan tuh ada di hatinya, kada mau masuk. Nah, apalagi pulang kita coba pikirkan pianlah. Isukan begawi bulik sore sampai ke malam hari. Apa manakala ditanya kenapa jadi behimat mencari, segan maongkosi anak, segan maongkosi bini. Seorangnya menuntut ilmu kada, baamal kada. Anak juga disuruh menuntut kada, bini disuruh menuntut kada juga. Itu aja sukses menurut pian. Maongkosi anak, maongkosi bini, wah kolera. Anak pulang diulahkan kamar khusus segan guringnya pulang tilamnya nang harat, kamarnya nang bagus, wah nyaman tepang anak. Tapi kitanya dengan sebab mencari dunia nang behimat tadi, nuntut ilmu kada sampat, baamal kada sampat, menyuruh anak juga kada hakon menuntut ilmu, bahkan lagi berpesan kena sambung gawian abah nih nilainya mati, sambung pulang. Jadi kada nyuruh nuntut ilmu, apa yang pian dapat? Mati pian, masuk ke kubur. Berapa puluh tahun pian maongkosi bini pian, berapa puluh tahun pian maongkosi anak pian. Hakun aja bepanas, hakun aja behujan. Sekarang pian di dalam kubur, apa balasan mereka? Dan bagaimana bisa mereka membalas? Quran gak bisa baca, amalan nggak bisa, nggak ada, karena nggak disuruh nuntut ilmu, karena nggak disuruh belajar agama. Ziarah paling-paling menabasi rumput, nabas. Paling gancang mencium batu nisan. Nisan abah dikucupnya. Paling hendak membaca Yasin ada bisa. Jauh lalu mimpin tahlil. Kawanan kita ziarahan, pada abah unda mimpin tahlil. Afdhalu dzikri fa'lam. Jauh lalu inya seronganan aja ziarah. Cenah. Bungul ban abah nih. Jaka mewarisakan harta mati, harta kadada nang diwarisakan penyakit iya, penyakit turunan. Abah mewarisakan, abah darah tinggi, jadi nah anaknya lalu darah tinggi ya juga. Harta kadada nang anak warisan penyakit iya. Bungol menabahnya jangan. Wani nyambat abahnya bungol. Kenapa? Inya bungol. Coba munpian menuntut ilmu, baamal beibadat, masuk kubur, tarang dah kubur. Anak pian suruh sekolah agama, mati pian umainya bisa mengaji, bisa bertasbih, bisa berzikir, diongkosinya pulang pian di kubur. Malam dibarinya hadiah Fatihah 4. Malam isuk pulang salam berquran, nya membaca sagan abahnya. Sebagaimana dulu abahnya puluhan tahun mengongkosinya, menduitinya, memakaninya, inya membalas. Kenapa? Ya karena abahnya kadang mikirakan dunia aja. Inya abahnya berpikir juga, undani mati, mun unda mati, anak undani jadi apa? Jadi pengusaha. Oh bagus, tapi kada tahu diunda bungolnya nang abah dah. Unda dikubur nah hadang nyata tahu muha. Mahadiah unda kada, membaca Fatihah kada unda. Bungol aja nang abah, berpikir nang abah. Nah supaya inya nih bisa bacaan, yang disuruh mengaji. Supaya bisa sembahyang, ya disuruh menuntut. Kenapa? Kada sekadar dunia nang dipikirkan nang abah, tapi juga memikirkan akhiratnya. Tapi orang dunia kada memikirkan akhirat.
Malah berpesanlah, bila abah mati teruskan perusahaan abah. Artinya nyawa yang penting sugih biar bungol. Tetap pahamannya, nyawa yang penting sugih biar bungol. Nah kena dikubur kita hanya merasakan mudaratnya. Dimasukkan oleh Allah ilmu ke dalam hati kita, yakni ilmu hakikat di dalam hatinya. Maka menuturkan Allah dengan dia akan lidahnya. Nah, lalu inya bepender mengandung mutiara hikmat. Nya merasa nyaman bepender. Kayak orang tulak ke Mekah juga, lalu bulik nyaman berkesah. Mun kada suah tulak ke Mekah apa namanya kesah kan? Nyo Mekah tuh jor kayak ini jadi jenang kawan apabila tulak dalam mimpi Jepang nah tahu akan kawan, kalau orang zuhud terhadap dunia yang di otaknya ini akhirat aja dipikirkan, akhirat aja, maka pasti temui dan pasti hadapi, pasti kayak apa aja pasti temui, pasti hadapi, lalu dipikirkannya inya tuh makin berpintar. Tapi bila dunia aja nang dipikirkannya, kada ingat lawan akhirat kena bulik, kada mikirkan lalu berumah juga kah? Kayak apa rumah unda di akhirat kada terpikir lalu, Orang tuh makin bebungol, dan memberitahu Allah akan dia penyakit dunia. Orang mencoba zuhud akan diberitahu oleh Allah sebuah ilmu bahwa dunia itu adalah penyakit, bahwa dunia itu jahat, bahwa dunia itu bukan kehidupan yang sebenarnya, bahwa dunia itu bukan kesenangan yang hakiki. Nah, coba jika lihati kehidupan dunia tuh, lihati malah orang nang kada sembahyang tuh nang sugih kan mah cojo Allah. Dunia nya memang bukan kehidupan, wajar lah ya Allah, ngan kada kehidupan pang nang kada sing sembahyangan ti kamu mah sugih bahajud, ada nampina menuntut ilmu nih beramal beribadah. Ya Allah, bulan Maulid hanyar kanyang, bulan Mi'raj entah karena ada bulan nang itu ya Allah, mahadang orang sarwan lah pelingau. Tapi ada orang sarwan makan kesian ya Allah, tunggal suapan 3 piring, rokok minta lawan kawan. Sembahyang tuh orangnya ibadat. Kenapa jadi Tuhan kayak itu? Benar sekali Allah begitu. Kenapa? Karena di sini bukan kehidupan. Dan bungol kita meminta upah di sini. Bungol. Nikem begawi seharian tadi begawi jerikan Tuhan. Napa gitu kan? Ulun minta upah dalam mimpi. Bungol. Kemaulahakan rumah orang, jadi gajihan duitnya itu dalam mimpi aja. Bungol katambok, ada duanya luput. Orang minta gaji itu di alam bangun, jangan di alam mim. Di sini kedada kehidupan kadada, kena di akhirat, kena itu nang bujur kehidupan. Dan juga memberitahu Allah ia akan obatnya. Apa obatnya? Sadar. Kita nih banyak kada sadar. Ya Allah. Dan selamatkanlah. Ulun lah melihat orang menuntut ilmu nih, Masya Allah, ulun pasti ada akhirat di hati mereka. Pasti. Jika kada akhirat kada mau hadir bang menuntut ilmu. Yakin kesian berkendaraan ya nang derodot hakun aja turun. Kenapa? Akhiratan nang dipikiran, jangannya dunia harapan
ada nang bapekap, nah tapi bahalai, ya Allah, untung-untung di Banjar nih kurang labeh, coba di lain, ada boleh tukang pekap bawa manusia, bawa orang, ya Allah. Tutuhaan duduk di dalam pekap kesian, masya Allah. Jaka kada akhirat kada mengantar mereka pang ke menuntut ilmu. Apa di sini nang didapat duit kada? Ada lah dapat duit pian. Kalau pang bah bulik ni dapat CM. Kada. Kada dapat gaji. Kada ada. Makanan kada juga. Pokoknya tuntung bulik. Itu kalau kehidupan menuntut nih. Nah. Aduh kesian. Bila hujan bahalai diturunkan, tetap aja basah. Ya Allah. Ya nang sawat di kiau polisi. Stop. Kami sudah melarang kada boleh pekap membawa orang. Jadi jadi sopir kada dan bawa orang. Itu di belakang betuyuk. Lain orang itu uma ding sana. Lain-lain orang lain. Mah kuitan saudara kan bukan orang. Kesian polisi. Polisinya kada halal bius apa? Artinya napa saking menuntut ilmunya. Ya. Ada nang kesian ya Allah, ya Allah. Hakun aja. Sore bersiap sudah, ada nang mandi, ada nang manu rumah. Bila hari Sabtu itu hari bahagia, ya Pak. Hadir ke majelis, masya Allah. Kada akhirat lah di hati mereka, pasti ada akhirat. Hakun aja kasihan menuntut. Walaupun kadang-kadang duduk di majelis di dalam kumpulan manusia, ihiga tahu nih ihang keguring. Kencang hati, awak uyuh tapi kencang hati, masya Allah. Orang nang hadir di majelis ilmu pasti dapat pahala, walaupun guring. Bujuran. Karena waktu di kodak ini terbuat. Dapat nilai. Paham kakadakah apalagi paham. Bulik pulang dari majelis senang, ketawaan, apalagi pulang tuntung bulik kenapa? Sini jangan kawan. Kita makanan dulu. Tapi bubuhan pian ini bubuhan wali-wali juga. Jar hati pian. Unda menuntut ilmu, unda hendak nyaman di akhirat. Adapun sop nang dijulungi orang di sini, ini lain upah, ini bonus. Upah enak, ada hendak upah di sini. Jauh-jauh dari tempat nang jauh datang ke sini, beli cek pulang, bepanas pulang, hujan pulang, turun ke majelis, upahnya soto sepiring. No. Nih. La. Kada bisa. Bah. Oh, di akhirat kena. Babila kenanya tuh babila. Namun hendak songsong mati. Kada masalah. Kalau padan hendak songsong bah. Kada perlu takutan mati, makin cepat mati, makin songsong dapat. Orang cinta akhirat nggak takut mati. Orang cinta akhirat bahkan mereka cinta mati. Qul in kuntum za'antum annakum awliya'u lillah fatamannawul maut. Kalau memang kita cinta kepada akhirat, kita itu malah isuk jurang mati. Ya itu ada takutan. Kenapa? Makin songsong makin capat lagi. Makin songsong makin nyaman lagi. Bahwa sudah nak bangun, cuma mimpi kita harus. Makanya mimpi ini dihaga hantu. Berharap kawannya lagi menggarak. Bila kawan menggarak, selamat dari kejaran hantu. Bila kawan kada menggarak, nah ya yang dihagai hantu harus nek. Kita nih mimpi aja kena, bilanya mati kita ingat ya ada rumah.
Kita ingat ya, ada ini ada itu ingat, tapi rombuliki lagi bebulik juga ada herani orang juga. Bacakan orang ayat kursi lagi Allahu la ilaha illallahul hayyul qayyum, mati jadi hantu jurang nenek mun mau bebulik dia. Nah jadi na anum-anuman di sini kadada kehidupan kadada jalani nang asli bujur ikam harus gawi adalah menuntut ilmu dan beramal. Adapun mencari sugih itu kada asli. Adapun mencari kehormatan itu kada asli. Kenapa kada asli? Karena di sini bukan kehidupan. Kada. Nang bujur dicari di sini apa? Ilmu, amal. Ini nang asli. Nang ini kena nang membawa kita ke negeri kehidupan yang asli. Amun berhimat mencari sugih kada salah kita. Di sini lain kehidupan lain. Di sini kada kehidupan. Mencari supaya dihormati orang, disanjung orang, kada bujur salah. Dari karena itu Quran berucap, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Babila sadarnya kita itu untung sadar bedulu, untung sadar. Nah sakitnya sadarnya mbah mati, ini nangalih mati dah hanya sadar abungolnya udah jadi. Berarti nang udah cari semalam tuh kadada lalu artinya sia-sia. Memang sia-sia karena kadada kehidupan. Terus salahkah sugih? Ada. Salahkah punya harta yang banyak? Tidak. Tapi sesungguhnya gunakanlah untuk dua perkara, ilmu, amal. Dan orang yang zuhud sadar kayak inikah kehidupan dunia. Dunia ini kada kehidupan, kada kesenangan bujur kada. Kena orang-orang sadar ini mengeluarkan Allah akan dia daripada dunia, padahal ia sejahtera kepada negeri akhirat. Himung lagi. Kenapa? Dikeluarkan dari kehidupan yang kada bujur kehidupan, dikeluarkan dari kesenangan yang eencaan menuju ke kehidupan yang hakiki, menuju ke kesenangan yang hakiki. Dan kita bisi rumah di akhirat ya Allah. Oleh karena itu Nabi pernah bersabda, mereka membangun rumah mereka dengan mewahnya, tapi mereka lupa kubur mereka. Artinya ujar guru, banyak orang Islam mencari dunia siang dan malam, membangun rumah dan terus membangun, baisi tanah kuburan kadada. Saking kada ingatnya lon mati. Padahal aturannya kan bisi rumah bagus. Kenapanya perlu kehidupan nang di dunia ini, kehidupan nang encaan. Ini mainan aja. Bisi rumah supaya jangan kepanasan, jangan kehujanan. Terpikir oleh inya harusnya utaknya ini sampai juga kepada unda ini mati kena. Terus bila unda mati, tanah unda jagar bapatak kada sawatnya mikir akan begitu. Kenapa jadi kada sawat? Karena dunia telah menguasai. Padahal siapa ada tanah kuburan tuh paling gancang lah, panjang 2 meter, lebar ya diperpanjangkan semeter. Nah itu aja. Kada sawat nukar. Kenapa kada sawat nukar? Memang kada terpikir. Malah kayak itunya bocap bisa kena nang hidup pikirakan ya. Yo Allah. Nang hidup nija kemana mematakai ini jasidin. Ya nang ketukannya. Timbainya di banyak. Kada ada bisi tanah kuburan ya Pak. Seorang berpikir serongan nantuk kada ada. Berinisiatif soronganan memiliki kuburan tuh kadada. Maharap orang nang memberi, maharap orang nang menjulungi. Seorangnya ini nabi isi kadada. Kenapa gerak? Ya model kadada teringat mati. Mereka bangun rumah mereka, tapi mereka lupa akan kubur mereka. Ya Allah, maka
Oh ini pulang pinanya kuburan tapi ada lagi. Bahkan kuburan pina sunyi. Pina habis. Atuhukannya sakokan atau kuburan weh ini betajak berdiri aja sudah. Ayo nah kuburan. Ayo. Insyaallah. Kuburan. Nah, sakit seorang udah mati. Mun sudah bisi nyaman dikit. Urang bahari pambolah sudah batu nisan. Andak di bawah rumahan orang itu gonol tinggi. Kawa motor masuk rumahan orang bahari itu. Saking tingginya bisi rumah, di situ andakannya tebelannya ada batu nisan betulis ngaran Sidin. Nah pulang Sidin masih hidup. Saking apa mengatakan mati. Kain kapan sudah beisi, duit segan memandi orang mati sudah beisi. Saking ingatnya, kenapa harus dipikirkan? Mun kada seorang memikirkan, maulah maka seorang mati karena maulah kada dipikirkan. Tapi yang ngaran utak keracunan lah nani pikirkan harus sampai ke situ. Memang utaknya kada sampai ke situ tuh. Nah buktinya kada sampai kada mikirkan. Kada mikirkan tuh buktinya kada sampai. Nah orang nang zuhud keluar daripada dunia artinya mati dia selamat dan sejahtera. Ya nang senyum mati. Senyum. Mama, udah nyojar melihat Sidinnya aja senyum. Udah masya Allah muha Sidin ya putih kuning kayak bulan purnama. Ya Allah. Kenapa? Ini orang selamat. Ini orang sejahtera. Syahdan. Dan makna zuhud itu yaitu seperti yang dikata oleh Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin. Ujar Sidin uzufun nafsi anid dunya wan ziwa'uha anha taw'an ma'al qudrati 'alaiha. Artinya zuhud yaitu hati kita ini benci daripada dunia. Arti benci di sini bukan membuang. Lah ingat. Kalau ada guru-guru nang melajari supaya kita membuang dunia itu salah. Menyuruh kita membuang dunia jadi nyawa nijar merasakan kayak apa miskinnya hidup. Kedusaha murid disuruh membuang dunia. Nang mana mojek tetap mojek, nang mana membeca tetap membeca, nang mana berdagang tetap berdagang, nang mana berusaha tetap usaha. Jangan disuruh ampih. Kalau ada nih guru nang anak melajari tasawuf, nang mojek ampih mojek, nang membeca ampih membeca, nang berdagang ampih berdagang. Mbah tuh Pak. Mbah tuh nyawa bilangnya nang itu lakas sampai kemana? Sampainya ke mana? Nang pikiran mau nih sampailah. Duit kadada, baras dada, iwak dada, banyu dada, betasbeh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Duit dada. Kadanya tahu apa? Khusyuk. Yang dimaksud artinya satu harus punya dulu pemahaman ilmu bahwa di sini kadada kehidupan, kadada encaan bertahan. Jadi wajar aja orang sembahyang wajar miskin. Itu kada apa-apa, bukan masalah. Bahkan orang bujur gin masuk penjara kada apa-apa, itulah kehidupan. Wajar aja kehidupan nang palsu, kada bujur kehidupan. Kada apa-apa biar aja jalaninya. Kena imbah mati merdeka. Datang malakal maut nih berjalan lajui suruhnya buka malakal maut jangan lambat lakasi. Kenapa? Karena ini ingin merasakan kehidupan yang hakiki yaitu akhirat. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mudah-mudahan apa juga kita hidup di sini nang iyanya tuh kita kena akhirat pun. Sayyidatina Fatimah baju bertambal-tambal menggiling gelapung. Rasulullah pun mendekati anak tercinta beliau, Fatimah, kita akhirat Fatimah, biarkan mereka dunia. Masya Allah.
ajak ke bahasa kita Banjar dan santai aja kada apa-apa juga. Nah gini Fatimah, biar aja santai aja hidup kada apa-apa, kita akhirat pun biar aja orang dunia kita akhirat. Nggih bah, masyaallah. Nggih bah. Entah karena kita padahi anak kita. Nah, abah kada kawan nukarkan HP, duit dada kita akhirat bungol. Abah kada kawan nukarakan ini lon ikam, kada kawan syukuri kita hidup di akhirat nyaman, kena tenang, damai, senang, bungol. Besar kuitan kada bertanggung jawab. Mamainya abahnya, padakannya abahnya kada bertanggung jawab. Kesian nang abah sudah melamar ke sini, melamar ke sini, melamar ke sini, kada denang menerimanya. Ijazah sudah prosedur cukup. Ijazah S8 ada S2 lagi. Tapi kadang-kadang menerimanya sudah keturukannya S8 membeca. Ada apa membeca kesian. Siapa ada dapat duit membeca? Paling gancang 50.000 boleh ke rumah. Bah, dapatkah duit? Ada ya sih. Kor HP bah 50. HP apa bah 50.000? Ini dasar kada bertanggung jawab lawan anak maulah iya. Ngongkosi kada. Dan kadang-kadang anak kada pintar juga. Nang penting tuh kan makan, minum. Saapa duit-duitan itu nang dipintar. Nah, mengaji. Apa gunanya ulun mengaji? Mun kada bisa HP. Apa gunanya ulun menuntut ilmu mun kada bisa kendaraan? Kada apa-apa, di akhirat kena kendaraan. Talambat bae. Orang di sini dulu kendaraan, di sana ya juga. Umanang abah berurut dada, nah ya sampai berot susu si binta kerancakan mau urut dada. Kesian. Orang di sini bahaya dulu kendaraan. Sudah apa-apa nak kayak kada kendaraan di sini. Karena di akhirat jika mana apa di sini ini kayak ini pang sudah. Pian nyaman aja. Ulun, kekawanan ulun menyambati ulun ini orang miskin. Dasar bujur nak kayak. Kada maksud ulun kayak apa caranya kita hidup harus bangkit. Nah, orang bangkit tuh nak kayak jadi hantu. Abahnya ini loco juga. Mbak bangkit dari kubur, kada usah sabar. Nah, mendidik anak agar memandang akhirat bukan memandang dunia, kewajiban orang tua. Dan orang-orang bahari mereka sangat mementingkan pandangan itu, sangat mementingkan. Bencinya hati daripada dunia dan berpaling daripadanya. Hati kita ini kadeda hendak di sini nah. Kadang jadi sembahyang, beribadat lalu diberi Tuhan miskin, kada apa-apa. Kada mikirakan, kenapa? Kada mikirakan memang kadeda kepingin apa-apa dan balasan di sini kada nang malah sadar wajar aja unda penyembah yang diberi miskin di sini kadeda kehidupan bang. Di sini kadeda kesenangan. Kena orang penyembah yang ini di surga hendak apa aja popuyu cungcungol haruan cungcungol kepala haruan aja cungcungol kapan undang cak datang burung cak datang oh tinggal makan aja lagi kada ada lagi kantong bau apa semua bau harum. Nang kita makan jadi paluhnya jadi minyak harum, lebih harum dari yang pernah kita rasakan minyak harum. Paluh kita nih. Jadi kada ada lagi beol di surga tuh. Kalau perlu jamban, kada. Di surga tuh kada ada baju jambanan lagi, apalagi kloset. Oh menyamannya, kada gampangan tilamnya tinggi, bila kita nak naik turun, berbuat sigat. Semua kesenangannya hakiki. Kada ada bercampur penyakit hakiki ngarannya. Kada ada bercampur anu mudarat hakiki ngarannya. Dan inya kada pernah lagi meninggalkan lawan kita. Dasar senang terus senang.
angin-angin betiup kayak nyanyian-nyanyian surga nang paling nyaman didengar. Allah kena di sini bang, di sini kadada kehidupan nang kehitu kadada ada lekam datang papuyo adalah papuyo datang kecuali kawan ikam di situ nah. Jadi papuyo ikam kawan papuyo itu sulap ngaranna. Ada bintara kadada. Di akhirat tuh kena nama set lintuk ampun ikam tuh kajung ikam kajung lintuk kajung ikam kajung. Pokoknya apakah hendak ikam terus jadi di sini kajung ikam masing ganjongan. Kadada di sini kadada kenyamanan jujur kadada ayo ja kadada bisa nyaman papuyo mencagar menulangakan ketulangan papuyo kan ada kegampangan. Aku akan ketulangan tulang papuyo daripada ketulangan papuyo lain. Ketulangan tulang papuyo halus nih ketulangan papuyo masuk muntung nih mapaikan. Alah kadang nyamannya ini nah banyu bedalam pinanya ya kalah nang rumah rendah pasti calap, nang rumah tinggi mungkin kada calap, ada jawaban nang kada calap lanting kayak apa aja dalamnya banyu lanting tuh kada mau calap kan. Jadi kada pasti jualah rumah uyuh, rumah murahan kada harap kada tentu jual nang pina uyuh nang pina murahan tapi selamat banjir ya lanting. Kenapa guru jar banyu dalam? Ay, petakun lon aku. Dunia, kayaknya kan dunia. Banyu dalam hawa lo panas. Parak rumah pulang lon banyu, asik-asik guring. Allah, ular tadung nih enggak? Belum lagi, puraja naik ke rumah. Allah. Biawak naik, luang rumah menyeraput. Ayo, rumah bebayanya jana dunia. Jadi banyu dalam nang mana pina guring-guring itu diperhatikan naik. Kalau ya Allah ular kan masuk dalam selawar ikam kemana? Bagarak sakit kada bagarak sakit ya nama gana aja lagi ditunang tu dasar bujur besar lawan Allah. Ya Allah tasarah pian dia lagi ya Allah tasarah pian aja lagi ya Allah. Seandainya ular tu ditampayakan padahal ular tu ikam lucut benenya tertawa mendengar doa ikam gitu nah lucut kenanya tertawa padahal ini melihat di pada Tuhan menerai jiarah salamullah ya sadah matu keluar ya lagi kesian lawas ada jiarah kepada Tuhan cuma nang ampun diri ya mah ya Allah serah pian aja lagi ya Allah jadi jauh ular ya loco jauh ular belum lagi tikus mariangin nang masuk selawar tikus mariangin ini dasar setum gak ada berem-reman. Maju tuh maju terus gigi tuh kada racap masuk ya nang masuk ke dalam ampun bebinian tuh masya Allah dikiranya kawannya sama dia labat sepupu kading sana andi mana insyaallah kada ada nyamannya di sini kada sakitnya bang sakitnya gini kada ada juga di sini sakit tapi kada encan itu kada bujur sakit. Kenapa kada bujur sakit? Bila sobar diupah Tuhan berarti kada bujuran sakit. Nangaran sakit itu kena di neraka itu makam kada baupahan bujuran sakit ikam sehari aja mentes survei ke neraka setumat bujuran sakit itu bujuran kada ada upah. Kalau di dunia ini sakitnya berupah
Milanya sabar, kada hamok, kada pusang, surga balasannya. Bahkan hadis Al-Quran, innallaha ma'as, upahnya Allah langsung nang sayang lawannya. Kayak apalagi amun di neraka kada ada upah, ujuran sakit, sesengot hangit, bulu hidung hangit, bujuran sakit, bujuran. Nauzubillahi min dzalik. Mudahan kita jangan masuk. Liwat pun jangan liwat aja jangan. Kalau biji bingungan langsung neraka nih jangan ya. Mudahan jangan. Dan kolera kada ada juga kenyamanan di situ. Nangan di surga tuh nyomon anggur, apel, pisang. Ada ngarannya masing-masing. Cuma kada kayak apel di dunia. Pokoknya satu apel tuh 1000 rasa. Pada kegampangan nyaman, babila kenanya babila mbah mati, namun hendak songsong hendak songsong jangan takutan mati. Kenapa jadi kada tapi kepingin lawan di sini? Karena berbuat taat serta kuasa ia atasnya, padahal jakainya bercari itu lawan dunia, dapatnya dunia tuh kuasanya atas mendapatkan dunia, tapi nyadan entainya mendasar kada kawal lagi mencari dunia tuh nyata sudah undaninah ya. Lihat ya, orang zuhud terhadap dunia, sugih kada, berduit kada, mendasar kada kawal lagi. Ada ini jangkanya nih orang nih sugih tapi lawan dunia nih kada meherani, masya Allah. Malah duitnya nih tuh anak nyawa sekolah agama ongkos jangan tanya unda kenapa unda mau ongkos. Ada pulang orang yang pintar nyawa sekolah agama digunakannya segan agama bertanya hidupnya agama aja, karena agama tuh identik lawan akhirat. Akhirat cuma pikirannya, ada pikiran lain. Keenajinya bilanya sudah mati mau mengetek itu aja lagi lah 2, 3, 4 di tangan rokok nih iya kan. Nah yakni serta ada kepadanya dunia itu, dunianya ini menyeraput, tetapi sunyi hatinya daripada gemar kepada dunia. Kenapa? Inya sudah kebuka hijab. Kenapa? Inya kada hendak di sini, kadangnya hendak di sana, kena di sana. Lagi meninggalkan ia akan dia, malah nang ada di sini nah supaya baharaga nang di sini nih timbai dulu ke akhirat tuh baharaga jadinya. Jadi nang seorang bepanas behujan tuh ada sia-sia. Amun sagan di sini aja mati waris nang berabut. Warisnya pulang amun juga mahadiahi mana? Nyampun abah unda mambilnya, nyampun abah unda mambilnya. Tanah ini sebertaan. Akhirnya apa? Nang abah kesian menanggung jawabkan segala usaha sidin. Nang masuk neraka sidin nang nyaman. Kenapa? Karena kadada agama. Insyaallah faedah. Nah jadi mudah-mudahan malam ini kita mudah-mudahan jadi dunia ini kedada kehidupan yang sebujurnya. Buktinya bujur juga, nang bujur aja disalahkan orang, nang salah pun di akhirat nang bujur akan orang, nang salah akan orang. Itu nang bujur kehidupan nih setimbang alar samut aja bujur dibalas. Bila baik-baik surga, bila kada baik neraka. Pokoknya setimbang alar samut aja. Nih itu nang bujur kehidupan. Amun di sini kayak ini bang, nang bujur di padahal orang salah, nang salah padahal orang bujur. Nang bujur di dalam apa? Penjara, nang salah di luar penjara. Ada juga bang nang salah dalam penjara, ya Allah. Ada juga nang bujur di luar penjara. Tuh bang ada pasti toh, ada pasti nangaran kada ada kehidupan bang di sini. Kada ada kehidupan nang hakiki. Kesenangannya bang kada ada juga. Mbah terus kalau kita beribadat kemudian dihina orang, ya wajarlah memang di sini kada ada kehidupan. Terus kayak apa kalau wajar? Jangan digaduhi, jalani aja hidup. Kena di akhirat kita kena.